بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала баркал долда вӀашагӀкхетар. Лакха волча Дала цхьа болба вай, бакъдолча хӀаман тӀа, нийсдолча хӀаман тӀа. Лакха волча Дала ший дина тӀа долаш доха долда вай, ший дина тӀа долаш кхолха долда вай. Вай шин чухьа чудолаш бола бутт, из Дала фарз даь бола, фарз мархий бутт ба, вай хӀанз шин чухьа чудолаш бола бутт. Тахан вайна мархий бетта 27-гӀа ди да вай. ТӀаккха ер бутт вай ма алла, вай ма дувца, укх бетта дикаллаш дийца гӀоргвоацаш, иштта дика хӀамаш да укх бетта чухьа. ХӀана ер бутт беркате бутт ба ер, хӀана шин чухьа Дала Къуръан доссадаь бола бутт ба. Укх бетта чухьа Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, чӀоагӀа дика хулаш вар йоах пайхамар. Укх бетта чухьа дика хулаш вар Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха вешта бусалба саг дика хила ма везий, вешта дика хила веза бусалба саг. Хоза куц долаш хила веза бусалба саг, сабаре хила веза бусалба саг, сатохаш хила веза, дера, мичахьа ма хила, сабар деш, сатохаш дика хила веза бусалба саг, цхьабакъда хӀаьта мархий бетта чухьа къаьстта дика хила веза саг. Мархий бетта чухьа къаьстта дика хила веза саг. Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара куцаш а, пайхамара бувцар а, вай пайхамар из мел витача вийца гӀоргвоацаш, иштта хиннав Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Иштта дика хиннав из, мархий бутт боацача хана Элча, дика хиннав из геттара, мархий бутт боацача хана дика хиннав из, цхьабакъда мархий бетта чухьа къаьстта дика хулаш вар из. Иштта дика хиннав из, вийца гӀоргвоацаш, вешта дика хиннав Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьабакъда мархий бетта чухьа къаьстта дика хулаш хиннав пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший цӀагӀарча нахаца, ший юкъе багӀаш болча нахаца, вешта нахаца а геттара Даьла Элча ший исташца а, ший ирзашца а Даьла Элча къаьстта дика хулаш хиннав укх мархий бетта чухьа. ТӀаккха цудухьа Даьла Элча тӀадазар а, из вай важиб да аьлча, фарз да, пайхамара тӀадазар а, пайхамара леладаьр а, пайхамара вай яхача тайпара укх бетта чухьа геттара дика хулаш хиннав Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам. Сабар, бакъдар аьлча, массахана деза сага. Сабар бусалба сага даим цун дезаш да, хӀаьта а къаьстта укх бетта чухьа а, ер бутт чакхбаьлча, Ӏийдане, Ӏийд даьчул тӀехьагӀа а, вайна дӀаюха леларгахьа геттара чӀоагӀа сабар дезаш да. ТӀаккха шоана хьалха деношка шоана дайта хьалха телевизор хьаьркхаш, сох вай Ӏийдане вай, сох Ӏийд даьчул тӀехьагӀа вай я авареш. Сох вай Ӏийд даьчул тӀехьагӀа вай мехка авареш, шоана дайна хьалха телевизор хьаьркхаш, бӀарахьажа йиш йоацаш ирча хьажа машенаш. БӀарахьажа йиш йоацаш ирча хьажа машенаш. ТӀаккха авареш еш, из хӀама хьалеладеш вар, цхьа ди марха кхаьба саг ва аьнна, сона хетац, бакъдар аьлча, дика деций? Цхьа ди марха кхаьба, хӀана, цхьа ди Даьла духьа марха кхаьба саг ва, из хӀама леладе йиш яц. Цхьа ди марха кхаьба саг вий, цо из хӀама леладе йиш яц. ХӀана, ше кхаьба долаш дола марха доадеш, марха кхаьба дег чура Даьла духьа. Цхьа ди марха кхаьба саг вий, цо из хӀама де йиш яц. Даьла духьа дег чура цхьа ди марха кхаьба саг вий, цо из мо хӀама де йиш яц. Из умышленно, из хӀама хьадар дий, цо де йиш яц. Цхьабакъда вай вар шийга марха кхаьба хьавоалавар бехке мича, ший хьатӀехьа, кхывар хьалхийттар бехке мича, пострадавший бехке мича вий. Цхьабакъда дӀатохаш вар, из сона хетац, бакъдар аьлча, цо цхьа ди Даьла духьа марха кхаьба дий. ХӀана, из мисал сабар доацаш, сатем боацаш, из моттигаш иштта халахетараш вайна хьанийслуш да. ТӀаккха цхьабакъда мархий бетта чухьа саг ва цхьацца, цунна тӀехьа хуле, я мархий бетта нийсдалар сона хӀама, марха даьсташ дийнахьа нийсдалар сона хӀама яхаш, из наха дукха Ӏаткъаш хулар, я марха даьсташ дийнахьа нийсдалар сона хӀама. Марха Ӏийдане нийсдалар, Ӏийд даь дийнахьа нийсдалар сона хӀама, я шоллагӀа дийнахьа нийсдалар сона хӀама, я кхоалагӀа дийнахьа нийсдалар сона хӀама аьле, геттара чӀоагӀа наха Ӏаткъаш хулаш да из хӀамаш. Цудухьа вай Дала мукъ лахь укх сахьате дерригаш хьагулдолча, а да Дала аьннадале, хӀаьта а вай дергдола васкет малагӀа да аьлча, сабаре хила, сатохаш хила. Укх чу багӀача наха дилла беа сона хетац, цхьабакъда хӀаьта а массане дезал ма бий вай, гаргара нах ма бий вай, вежарий ма бий вай, йижарий ма бий вай, царга сабаре, сатем хиларца дехар да тӀаккха, вежарий. Васкет да вай, сабар хила, сатем хила яхаш. ТӀаккха хӀана кхаьба долаш дола марха, Даьла Элчано аьннад, хьалха белгалдир из: «رب صائم ليس من صيامه إلا الجوع». Масех марха кхоабаш саг хургва хьалха. Масех марха кхоабаш саг хургва, цо кхаьбача мархийна мацал марха цунна хила пайда боацаш. Уж ба вай дувцараш. Хетар вай, цӀелла бетта марха кхаьба зулам де арабаьнна болаш бола нах бий, наха машен дутуха, нах боабе, наха халахетар де арабаьнна болаш бола нах, цар кхаьбача бетта мархийна царна маьл бац цунах, мацал марха маьл бац цунах. Мусулман Ӏайшай цхьабакъда аьлча, из марча бетта. Цхьабакъда, хӀана, цу марха воккха иман хьатохаш да марха. А хьа иман хьа ма даьннадий? Даьннадеций? ЦӀелла бетта хьа сатийна даьнна, леладаь дола иман, дацахьа дола иман, хӀана хьа ма даха, юхадер. Цудухьа из цо кхаьба дола марха дег чура хилар цунна, вежарий, Дала лорадолда цунна уж марха. Цудухьа Эздий вай яхаш декъара сабаре сатемме хила беза бусалба наьха. Делахь, эздий вай яхаш декъара, вайна ховш да, вайна мел адам даьржа да, адама юкъе машен хьаяьржа я, вайна бӀаргагуш латташ да из. Вайна дукха адам машен хьаяьржа я. Вайна хала мискъал хул мархий мах бацар дийнахьа, геттара мискъал хул наха хьаювхаш, мискъал хул царна. ХӀана хул аьлча, вай яхаш декъара цӀагӀа тишъяр, Ӏаьдало хӀама алац вайна кхаь дийнахьа. Даьла ший духьа вай мукъа да Ӏаьдало хӀама ца оалаш. ТӀаккха цудухьа тишъяр, каьхат долаш яр, йоацаш яр, вай цӀагӀа мел яр, кийча латтар, гуш латтар, араяха вай дӀадувла, цудухьа наькъа тӀа дӀахьовзе, хьахьовзе моттиг хилац. ТӀаккха из арахьайоаккхац вай. Из арахьайоаккхац, хьа марха кхоачаш хӀама да яхац вай. Вай яхар фуд аьлча, сабар, сатем бусалба наха зӀамига шоай Даьла духьа яхац вай. ТӀаккха вай яхаш декъара цхьа ди марха яха базар я вай. Вай лелаш бола базараш хӀамаш я. Тахан базар да, Даьллахьа, сога хӀаьта дӀаэца да кхел яхаш. Шозза мах дукха боахаш хӀамаш леладеш я вай. Бусалба наха шоайла къахетаме хила беза бусалба нах, шоайла камаьрша хила беза бусалба нах. Фу да вай, хӀама, массане таронаш вай яхаш декъара цхьатарра яц. ХӀаьта вай къаманга хьежжа вай фу ду аьлча, Даьллахьа, мишта хургда хьо, цхьа лоалахой чу оттаяь хӀама хьа со ваьча мишта хургда хьо аьле, хӀаьта вай тӀа из вай дегӀа лата доагӀаш лазар да из, цудухьа гӀерта вай из хӀама хьаэца, из хӀама хьаоттаде. ХӀама хьаоттар дика да, сагӀийна хӀама ялар дика да, геттара дика хӀама да, но цхьабакъда Даьла раьза вац тайпара вай лелаш долча тӀаккха, Даьла раьза ваьча хӀама дийций? Даьла раьза ваьча гулдеш дий нах вай? Даьла раьза ваьча кхаъ ба цо, сарралца мара. Цудухьа Даьла раьза воацаш хӀамаш хьанийсду цо, вай из мархий букъ чакхдаьлча. ТӀаккха вай цхьацца хӀама да валар аьлча, вай цхьа къам мишта я аьлча саго, цхьа мукъа хӀама ма аьллинге, цунна шийна дезар Ӏохоададе, вай шийна дезар, шийна ца дезар, шийна дезар хьакъ бац, кхыча тайпара дувцаш къамаш я вай. Из чӀоагӀа харцахьа да, бусалба саг дувцаргдац из. Цхьабакъда уж нах, биъ уж нах, уж пайхамара заман чухь хиннаб. Пайхамара заман чухь хиннаб уж, къамаьл кхалкх доахаш бола нах, биъ уж пайхамара заман чухь хиннаб. ХӀана Дала Къуръан тӀа фу йоах, мунафикъ нах мишта ба аьнна Дала Къуръан тӀа: «يحرفون الكلم عن مواضعه», Ӏа дӀааьнна дош Ӏодужаш хургбац хьона. КӀалха доаллаш хургва къамаьл, къамаьл кӀалха доаллаш хургва. Цудухьа хьажал вай леладу хӀама, вай Дала мукъ лой юха пӀаьраска дийнахьа хьоахадаьд из, хӀана вайна ца леш бисача цхьа пӀаьраска ди мара доагӀац, мархий бутт шийна чу чукхувлаш, цхьа пӀаьраска ди мара доагӀац. Вай цудухьа Дала мукъ лой вай пӀаьраска дийнахьа хьоахадаьд из. Из фуд аьлча, вай хьоахадаьр фуд аьлча, кашамашкара хьал да. Вай кашамашка ахар дий, Ӏийд деча дийнахьа кашамашка ахар да из. Хьажал, тахан, масала, саг Ӏадат долаш ва. Саг Ӏадат долаш ва кашамашка ваха, масала, хӀара пӀаьраска дийнахьа ваха, бетта цхьа ваха, шин бетта цхьа ваха, шера Ӏадат долаш ва из кашамашка ухаш. Кашамашка вахар маьл болаш я тховра. ХӀама яхар маьл болаш я. Муса аьлар, де, имам маьл бац кашамашка ваха. Даьла аьлар, аз маьл баь хӀана элчано хьаяьннай. Даьла элча Мухьаммад ибн Ӏабдуллахь ва хьозаш, хаза вийша вувцаш. Цо хьаяьннай, пайхамара фу йоах: «كنت نهيتكم عن زيارة القبور», кашамашка ма аха аьнна хилар со эггара хьалха. Бусалба нах, хьажал, бале хьалха, бусалба нах, хьастагӀа вай цу кашамашка лелабер бола гӀурба бий, из лелабер бола мара, аьнна Даьла элчано эггара хьалха ма аха аьнна пайхамара. Бусалба дин Ӏалулан хий, ислам наха айгӀа даьча пайхамара фу даьд? «نهيتكم عن زيارة القبور», кашамашка ма аха аьнна Даьла элчано. Цул тӀехьагӀа бусалба нах иман хьачӀоагӀа денна, бусалба нах иман хьачӀоагӀа долаш фу аьлар пайхамара? «فزوروها», хӀанз кашамашка аха аьлар Даьла элчано. Из хьалха яхар пайхамара. ХӀана иман ва наьха лакхе дола тӀа, цар цу кашамашка вай санна гӀурба бий, вай лелабер бола гӀурбаш. Уж гӀурбаш лелабер доацар Даьла элчано. Ӏа яха мала гӀурба, ай даьла гӀурба, компьютер хьалха хьожа, хьалха хьожа, наьха базамаш кувта детташ, дийна, шера дийна, цӀа хьожа, ила дийна, виъ яр, марха, Ӏийд деча дийнахьа, ваха, кашамашка хьалъеттача. Хьай да мичахьа воал цо, нана мичахьа йоал цо, шера цӀа хьалваха хьадийна, цӀа ди цхьа ди марха кхаьба вацаш, цхьа ди Даьла марха кхаьба вацаш, цӀа ди хьона Даьла нана дера цхьа сом сагӀийна венна вацаш, хьалваха хьалъетта, божа водаш наьха, из гӀурба вай лелабер ба цига. Эти, ю мичахьа ма дувц, хӀама дӀаяьлча, новкъа ма хет, мух ма йоагӀар сразу, цӀа ма дувц со дера. Шоай Даьла ший ма делаш. Иштта аьлча мегаш каьпта. Цудухьа вай яхаш тайпара, кашамашка вахар дика да, кашамашка вахар маьлехь да, хьона кӀасн хьо зерате ухаш вале, шера ухаш ве, целый шера ухаш ва, хьай да волча, нана йолча. Пожалуйста, Ӏийд деча дийнахьа ва маьл хургба. Но цхьабакъда шера вижа, вай яхаш тайпара. Хьалхьа конфеташ Ӏохувсаш цигача. Конфеташ Ӏохувсаш, хьа кераста нах леладаьд, цхьа хӀама ца хьаволча хана, яхьа цу чу фиер, я хӀама хьавотташ санна, дика костюмаш тӀа дика хьаволаш санна. А? Даьла сох вай хьалхьа, да, бокъонца Даьла ший конфет хӀама хувс ала дийна, деррига божа бе хьалха даьнна кашамашка яхаш. ХӀама биза цудухьа. Уж хӀамаш да, уж харц хӀама да вай, нийса хӀама дац уж чӀоагӀа. Аз яхар да хьона, укхаза хьалха да, бокъонца вай, хӀама вай, авари вай, юцин яхар да. ДӀа авари, авари саг ле, дӀа цига чурт ду. ДӀа цига чурт ду. Из гӀурба ба. ГӀурба ба. Хьал уж дика даьнна наха, уж гӀурба динца доацар хӀама вий, уж дика даьнна, хьано хьадача вокхо деш, кхоалагӀчо деш, виълагӀчо деш, иштта хьадувлар хӀамаш. Цига чурт тохар, из суннат дац, из фарз дац, из цхьа хӀама дац, бидӀат да цу аьлча гаьна болаш. нехе, авари яьча, а хьо хьайна бала ма бий. Хьо цига Ӏамал кхаьчача, хьо чу бӀаргдайча, хьайна венна дагахо вий, хьайна бала ма бий, бохкар. Цудухьа из хӀамаш леладе веза, из хӀамаш, бокъо шоай Даьла, шоай из леладе бусалба динца дац, из хьакъ дац, из къа долаш хӀама дац, нах авари мел яьча, чурча Ӏамал ду шоай Даьла, шоай. Из хӀама да веший, цудухьа кашамашка вахар маьлехь да, кашамашка вахар суннат да, кашамашка вахача пайхамара фу аьлар, тӀаккха: «فزوروها», хӀанз кашамашка АллахӀа Даьла, Даьла Элчано, «فإنها تذكركم الآخرة», цу кашамаша фу дергда хьона, а? Цу кашамашка фу де деза, хьа дӀаваха кашамашка, фу де деза хьона цу кашамашка? Цу кашамашка хьа дӀавахар фу де, фу мишта хила деза, хьа дӀавахача фу де деза хьона? Къемат дагадоа деза хьона. Кашамашка дӀаваха саг, пайхамара фу йоах: «فإنها تذكركم الآخرة». Даьла, ший кашамашка дӀавахача сага фу дагадоагӀаргда? Къемат дагадоагӀаргда, йоах Элчано. А къемат дагадоагӀар мича ва, цига мел хьакъ гуш ва? Къемат дагадоагӀар мича ва? А? А? А, йоах, хьа, инсан сов даьле, цу дийнахьа йоах, сов даьле. ДӀа моттиг йоацаш, тӀаккха мича хьакъ кашамашка дӀа ца дийхкача. Хьа, инсан шортик дӀа, чурча, фу я, йоах, дӀа, цун ма гӀурт бий из. Иштта хьадоладар из, дий хьона, Даьла новкъост ветар, иштта де даьнна чу, из мо дола хӀамаш вай леладеш санна, керастал нах иштта хӀамаш леладеш, иштта, дий хьона, дин толхадаь, дина хӀамаш юкъедаьха. Цудухьа иштта хӀамаш, иштта хӀамаш, хоза хӀамаш дац, йоах, дий, мел хьакъ хьайна. Боккъала, цӀагӀа, дий хьона, наха да хьона, кхы цу дийнахьа ваьха, лермича чу ваха шалгӀа да вий, вац. Цудухьа шоай Даьла духьа, боккъала вежарий, шоай дӀакхаьчача дӀаала иштта хӀамаш, боккъала шоай Даьла духьа, ма леладелаш иштта хӀамаш. Нийса хӀама дац, динца хӀама дац, пайда хургбац шоана, динца доацаш дола хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, мел хургбац. Вай аьлар вай, сабаре сатем аьлар вай. Сабар Дала вайга васкет даьд, Къуръан тӀа Дала васкет даьд вайга, сабар деш хила, сатохаш хила аьнна, Дала Къуръан тӀа дагардер дола аяташка Дала вайга васкет даьд, сабаре хила, сатохаш хила аьнна. Из вал мархий бутт дӀабаьлча да, мархий бетта чухь из дукха да сабар хила дезаш сага. Аз да цу Ӏийдане вай дувцаш цу кхаь дийнахьа, вай адам дукха хиларца, машен дукха хиларца, аз да цу кхаь дийнахьа сабаре сатем хила деза наьха. Дала йоах Къуръан тӀа, Дала Къуръан тӀа аьннад, мархий бетта чухь сабар де, мархий бутт дӀабаьлча дукха жет аьннад. Массахана сабаре хила аьннад вайга Дала, мархий бетта чухь, аз да цу Ӏийд долча дийнашка сабар деш, кӀезига сатеме хила деза вежарий. Дала йоах Къуръан тӀа: «واستعينوا بالصبر والصلاة». Оаш гӀо лахалахь, къоастам лахалахь хьайна, гӀо дехалахь хьайна, мишта? «بالصبر», сабарца, сатохарца гӀо деха хьайна, йоах Дала. «واستعينوا بالصبر والصلاة». Ламаз дарца, сабар дарца гӀо лаха шоаш, йоах Дала. Новкъостал лаха хьайна. Хьайна помощь я из, хьаеха хьайна Даьлагара сабар дарца, сатохарца. Хьа сабар дар, сатохе Даьлагара помощь хьайна, йоах Дала. Кхетадий вай, сабар де, йоах Дала. Хьай иман дилла нах сабар де, сатохаш хила, йоах Дала Къуръан тӀа. Дала йоах Къуръан тӀа: «يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا لعلكم تفلحون». Хьай иман дилла нах сабар де, йоах Дала. Хьай иман дилла нах сабар де, йоах Дала. Шоаш сабар лохаш хила шоаш, йоах Дала. Сабар деш хила, сабар лохаш хила шоаш, йоах Дала. Дала йоах Къуръан тӀа: «ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين». Аз зе дезаш шо ца зийча хьегвац, йоах Дала. Эрсий меттала аьлча, халоне испытани хургья шоана, аьннад аз. Халоне испытани хургья шоана. Мишта? Моцал яйта, сагото яйта, дезал эшабе, рузкъаш эшаде шоана, сагото тӀа ца тасса хьегволаш вац шо, йоах Дала. Шоана зе дар, оаш фу ду хьажа? Оаш сабар ду, сатоха хьажа. Цудухьа шоана тӀатоссаргда аз, йоах Дала, цхьабакъда сабар даьчул тӀехьагӀа, моцал, хало, дезалхо эшаваь, ший хало тӀаеначул тӀехьагӀа, бала шийна кхаьчачул тӀехьагӀа, сабар даьчаьрга кхаъ бац царна, йоах Дала. Сабар даьчаьрга сатеха бий, кхаъ бац царна, сабар де хилар мел чӀоагӀа да. Уж хӀама шийна хьатӀаеначул тӀехьагӀа сабаре сатехачунна, фу хургда цунна, царна Дала кхаъ боаккхаргба, Даьлагара къахетам хургболаш хилар Дала кхаъ боаккх цунна. Сабар даьчаьрга, царга Дала кхаъ боаккх, ялсмале царна хургхилар. Дала йоах Къуръан тӀа: «إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب». Сабар даь сатехачарга Дала шоай маьл кхоачашбергба хьона, بغير حساب, цхьаккха шортта йоацаш Дала, сабар даьчарга шоай маьл Дала дӀакхоачашбергба хьона царна, йоах Дала. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «والصلاة نور», ламаз нур да хьона, аьннад Элчано. Ламаз нур да хьона, ламаз деш вола саг нуре хургва хьона. Хоза нур, хоза куц долаш, хоза нур долаш хургва хьона, ламаз нур да хьона, аьннад Элчано. «والصدقة برهان», сагӀа кхоана къематдийнахьа хьона тӀаоттаргда хьона, цо тешал дергда хьона, кхоана къематдийнахьа, хьай веза хинна вола сагӀа мел дар укх саго аьнна, кхоана къематдийнахьа хьона тӀаоттаргда хьона сагӀа, аьннад Элчано, عليه الصلاة والسلام. «والصبر ضياء», сабар сийрда да хьона, аьннад цо. Сабар дий, сабар сийрда да хьона, аьннад пайхамара. Вай хьона, ламаз нур да хьона, сагӀа кхоана къематдийнахьа хьона тӀаоттаргдолаш да хьона, «والصبر ضياء», сабар, вай яхаш дерг бара сабар, Сел дилла хьона, аьлар цо. والقرآن حجة لك أو عليك. Къуръан дий вай дешаш дола, Къуръан дий вай пайхамара десса дола, из кхоана къематдийнахьа е хьона тӀаэтта хургда хьона из, кхы хьалваккхаш, е хьона тӀалатташ хургда хьона из Къуръан. Из хӀама да, из Къуръан дий кхоана къематдийнахьа хьаваьсса мо даьлар, кхы хьалваккхаш, цхьаболаш бола нах. Цхьаболаш бола нах хьаваьсса мо даьлар, шуна цхьа бахийта яхаш да Къуръан. Дала лорадолда вай цунах. Дала из Къуръан вайна тӀаоттадолчарех долда вай, из Къуръан вайна тӀаоттадолчарех Дала лорадолда вай. Иштта аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано аьлар йоах: إن بهذا الكتاب يرفع أقواما. Укх Къуръанаца, укх жайнаца, аьлар Даьла Элчано, кхоана къематдийнахьа Дала цхьадолаш дола халкъ кӀалхардоаккхаргда хьона, аьлар пайхамара. ويضع بها الآخرين. Укх Къуръанаца кхоана къематдийнахьа Дала цхьабараш жожагӀате Ӏочубохийтаргба хьона, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано йоах: ما أعطي أحد عطاء, сага денна ма дац далар дий, моллагӀа далар долаш сага Дала денна ма дац, аьлар цо. خيرا وأوسع من الصبر. Сабарал дикагӀа хӀама Дала сага денна ма дац, аьлар цо. Сабарал сага дикагӀа долаш, сага шортта долаш хӀама Дала денна ма дац хьона, сабарал дикагӀа хӀама, аьлар пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано йоах: عجبا لأمر المؤمن, ма тамашийна болх ба бусалба сага болх, аьлар цо. إن أمره, цу бусалба сага болх, иман долаш сага болх, كله له خير, массадар цунна дика долаш да из, аьлар пайхамара. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن, бусалба сага мара кхы да а дац, аьлар цо. Иман долаш саг вий, цунна мара кхы да а дац. Фу да цо? إن أصابته سراء, нагахьа санна цунна паргӀато кхаьчача сага, паргӀато, дукха рузкъа кхаьчача, кхоъ машен кхаьчача, тӀаккха фу да цо? شكر, Далла хам бу цо тӀаккха. Хьай Веза хинна вола Даьла, шукр ду хьона, Веза хинна вола Даьла, Ӏа сона денна, аьнна. ТӀаккха, وإن أصابته ضراء, нагахьа санна зе тӀакхаьчача, иман долаш сага зе тӀакхаьчача, фу ду цо? صبر, сабар ду цо, сатоху цо. Иман долаш саг вий, цо шийна Дала паргӀато елча, Далла хам бу цо, Дала шийна деннача диканна, Дала шийна деннача машена, Дала шийна деннача рузкъанна хам бу цо. Цхьабакъда цунна халахетар хилча, цунна къе ювцача, цунга хӀама доацаш дувцача, цунна зе кхийттача, фу ду цо? صبر, сабар ду цо, сатоху цо. Значит, паргӀато елча хана Далла хам бу цо, хало тӀакхаьчача сатоху цо, فكان خيرا له, из цунна дика да, аьлар Элчано. ТӀаккха цо яхар, паргӀато елча хана Далла хам бой, из хьона дика да. Нагахьа санна хьога хало тӀакхаьчача Ӏа сатохе, из хьона дика да, аьлар Элчано. Вай бусалба сага шаккхе оагӀув езий? Ӏа бусалба воацар вола сага, иман воацар вола сага, шаккхе оагӀув мо езий? Шаккхе оагӀув мо езий? Хьанца шаккхе оагӀув? Нагахьа санна Дала шийна паргӀато елча фу хет цунна, а? Сона хьал къематди доагӀа бе аьнна хетац сона. Къематди доагӀе, нагахьа санна оаш бицвала Дала кхы а дикагӀа лургда сона аьнна дикаш воацар вац, иман долаш воацачо. А тӀаккха вукхо фу ду, вай яхар, иман долаш воацачо, цунга хало тӀакхаьчача, паргӀато тӀакхаьчача, юхамаччахьа ма валий, валаций? Хало тӀакхаьчача юхамаччахьа валац, фу йоах цо? А? Хьай Веза хинна вола Даьла, дӀавар ваьхий ва со тӀехьа ма дала хӀама цо. Хьай Веза хинна вола Даьла, сона хӀама денна Ӏа езий? Хоза дийша сона дукха хоза, бакъдар, да, ког ми тӀехьа да ай. Веза хинна вола Даьла, хьо хьан дайтар Ӏа, аьнна, хьан ма дийша. Лай бача, лай би. Лай бача, хоза халкъ дац, хоза дац, Цунна, я, Веза хинна вола Даьла, валлахӀи, шу бен, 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 бен. ТӀаккха шаккхе оагӀув иман долаш воацачо мо е, шаккхе оагӀув бусалба сага дика я. Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, пайхамар валар лазар кхийттача хана Даьла Элчано. Даьла Элчано валар лазар денача хана пайхамар. Пайхамар вий цунга, валар лазар дена цунга. Валар лазар дена Даьла Элчано кӀеззига дагардара денош даьхад пайхамаро валар лазар чу волаш. Валар лазар кхийтта, йӀовхале тӀа Элчано, عليه الصلاة والسلام, дагардара денош даьхад цо. لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم جعل يتغشاه الكرب. Даьла Элчанна из хало тӀаессача хана, хало долаш Даьла Элчанна дагардара денош даьхад, геттара хало волаш. فقالت فاطمة رضي الله عنها, цун йоӀ ФатӀимата аьлар, тӀаккха пайхамарга аьлар цо: وا كرب أبتاه, ва са да, хьога гӀайгӀа аьнна, кадар из йоах тӀаккха. Ва са да, ма йоах гӀайгӀа хьога аьнна, аьлар йоӀо. فقال: ليس على أبيك كرب بعد اليوم, хьа даьна таханара ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа гӀайгӀа хургьяц хьона, аьнна, аьлар цо. Хьа даьна таханара ди дӀадаьнначул тӀехьагӀа гӀайгӀа хургьяц хьона. ТӀаккха пайхамар мишта хиннав, Дала ший доӀа баь хиннав Элчанна, عليه الصلاة والسلام. Е Далла духьал воагӀаргва хьо. Дала пайхамара доӀа баь хиннав, عليه الصلاة والسلام. Е Далла духьал воагӀаргва хьо, а? Е дуне мел латт, вахаргва хьо дуне чу. Элчано фу даьд, عليه الصلاة والسلام, Далла духьал воагӀаргва со. Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Веза хинна вола Даьла, хьона духьал воагӀаргва со, укх дунен чу кхаьчаргвац аьнна, даьд Элчано, عليه الصلاة والسلام. Пайхамаро, пайхамара аьнна, Дала доӀа баьнна цунна, е дунен чу хьайга ва хьо, е къематдийнахьа сона духьал воагӀаргва хьо, аьнна, пайхамаро доӀа баьчул тӀехьагӀа, пайхамаро аьлар тӀаккха Ӏохайна вагӀаш, ший асхьабашка аьлар цо. Лазар Дала хьалха пайхамаро аьлар ший асхьабашка: мишта кхаьчав Даьла лай, Дала ший лоӀам бенна бола Даьла лай мишта кхаьчав, аьлар цо. Дунен къематдийнахьа къематдийнахьа Дала шо доӀа менна лай мишта кхаьчад. Из ма аьннадий Абу Бакр Сиддикъ велхар йоах тӀаккха. Велхар йоах аьлар цо, хӀай Даьла Элча, тха даьй, тха ноаной хьадоӀа хӀама дийна оаха, хьадоӀа Аллахӏо гударий тхо, хӀай Даьла Элча, аьлча, пайхамаро аьлар тӀаккха: шо нагахьа санна новкъост даь со лоацаргволаш хинна валаре, Абу Бакр Сиддикъа новкъост лургвар аз, аьнна, Даьла Элчано аьннад, Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, къематдийнахьа валлахӀи вахар дика хетар Элчанна укх дунен чу хьачу. ТӀаккха йоах пайхамаро ший йоӀага, йоах цо: «ليس على أبيك كرب», хьа даьна тӀехьа кхы гӀайгӀа яц хьона, аьлар Даьла Элчано. «بعد اليوم», ер ди дӀадаьнначул тӀехьа кхы гӀайгӀа хургвац хьона хьа да. Из фу аьлар, Даьла кхел дӀавийрзаргва хьона, аьлар из. «فلما مات قالت», Даьла Элча дӀакхалхачул тӀехьа аьлар цо, йоах: «يا أبتاه», ва са да, аьлар цо, йоах тӀаккха. «أجاب ربا دعاه». Даьла шийга кхайкачул тӀехьа Далла жоп далар цо, аьлар цо тӀаккха. «يا أبتاه», ва са да, аьлар цо тӀаккха, «جنة الفردوس», Фирдавс яхаш йола ялсмала чухь «مأواه», верза моттиг я хьа, аьлар цо. «فلما دفن قالت فاطمة رضي الله عنها». Даьла Элча дӀавеллачул тӀехьа аьлар цо тӀаккха: «أطابت أنفسكم», шун дегӀамаш дика хиннадий, шун дегӀамаш, «أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب». Даьла Элчан лаьтта Ӏотувсаш, дегӀамаш хьатӀаваккха даьннадий шун, аьлар цо тӀаккха. ДегӀамаш дика хиннадий шун, аьлар цо, Даьла Элчан лаьтта Ӏотувсаш, аьлар Ӏайшата. Цудухьа пайхамаро сабар деш, сатохаш хиннав Даьла Элча шийга кхаьча йолаш хилар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن لله ما أخذ وله ما أعطى». Далла ше хьаденнар да, Дала ше дӀаийцар да, аьлар Элчано. «وكل شيء عنده بأجل مسمى». Деррига долаш дола хӀама Далла гарга да, Даьла кара да, Дала ше ха а теха, боарам баьб, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. «ولتصبر», сабар делахь, сатохалахь, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. «Ва Муса», аьнна, шийга веннача сагага аьлар Даьла Элчано: «إن لله ما أخذ», Далла да хьона, ше хьаденнар да хьона Далла, ше хьаийцар Далла да хьона, «وله ما أعطى», хьаденнар Даьла да хьона, хьаийцар АллахӀа да хьона, хьаденнар Даьла да хьона, аьлар цо. «وكل شيء عنده بأجل مسمى», хӀара долаш дола хӀама Дала ше ха а теха, деррига хӀама АллахӀа да хьона, Дала ше ха а теха да хьона, аьлар цо. «فلتصبر», сабар делахь, сатохалахь, аьлар Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элча цхьан дийнахьа مر النبي صلى الله عليه وسلم بامرأة تبكي, цхьан дийнахьа пайхамар цхьа елхаш йолаш йола кхалсаг, вай тхо яхаш тайпара, са коа хьан дийнахьа, наьха коа хьан духьа дац яхаш, цхьа кхалсаг елхаш йолаш. عند قبر, каша юхе яха, кертера мосаш йоалаш, цхьа харц хӀама леладеш, цхьа кхалсаг йолаш йола. فقال, Элчано аьлар тӀаккха: «اتقي الله واصبري», Даьлах кхерале, аьлар Даьла Элчано, са кхалсаг, сабар де, сатоха, аьлар Элчано. Вай фу дар, ну, бен дац, ма дар, аьлар цо. «اتقي الله», Даьлах кхерале, аьлар Даьла Элчано. «واصبري», сабар де, сатоха, аьлар пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. فقالت: «إليك عني», дӀавала цунах, аьлар цо тӀаккха пайхамара. «فإنك لم تصب», хьога кхаьча дац, «بمصيبتي», сога ена гӀайгӀа ена яц хьона, дӀавала цунах, аьлар цо. «ولم تعرفه», вайза вацар цунна, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. فقيل لها: «إنه النبي», аьлар цунга, йоах, пайхамар вар хьона из, аьлар цунга. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين. Пайхамар волча наӀаре ера из тӀаккха, пайхамар волча наӀаре еча, цунна юхе, цунна наӀара лежа, Ӏохайна вагӀаш саг вайнзар цунна, йоах тӀаккха. ХӀана, масала, Ӏарбий метташка мишта хул аьлча, любой йолаш здани ювцаш бавваб бахаш, бавваб малув аьлча, масала, цу бала болча наха хьаьшташ кхоачаш деш, цунга дӀачувоалаш вола саг, аравоалаш вола саг, лоархӀаш малув, хьоьжуш саг вагӀаш ва. Даьла Элчан наӀара юхе из вагӀаш бӀаргавайнзар цунна, йоах. فقال, пайхамарга аьлар цо, йоах: «لم أعرفك», хьо вайза вацар сона, аьлар цо. فقال, пайхамара аьлар тӀаккха: «إنما الصبر عند الصدمة الأولى», сабар даре, сатохаре да хьона, аьлар пайхамара, эггара хьалха хьога из гӀайгӀа ма енге хьай, Ӏа теха сабар де, из да хьона, аьлар Даьла Элчано. Бизза бола маьл хургбар малагӀа да? ХӀай, аьнна, хьога ма кхаьчанге хьай из гӀайгӀа Ӏа сабар де, сатеха да хьона, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «إن الله عز وجل قال», лакха волча Дала йоах, пайхамара: «إذا ابتليت عبدي», сай лай аз зийначул тӀехьагӀа, сай лай аз зийначул тӀехьагӀа, «بحبيبتيه», бӀаргаш доадаь, бӀаргаш дайна, бӀаргаш доадаь, аз сай лай зийча, йоах Дала, «فصبر», цо сабар дой нагахьа санна. БӀаргаш дайна аз лай зийча, цо сабар даь, цо цу тӀа сатохе нагахьа санна, «عوضته منهما الجنة», цу шин бӀаргий метташка ялсмале лургья аз, йоах Дала. Нагахьа санна Дала саг зийча, бӀаргаш са дӀаийца, Дала саг зийначул тӀехьагӀа, цо сатохе, цо сабар дой, из Даьлагара дар кхоа ховш, цо сабар даь, цо сатохе, «عوضته منهما الجنة», цу шин бӀаргий метташка ялсмале лургья аз, йоах Дала. ӀатӀа ибн Аби Рабахь яхаш хиннав пайхамара асхьаб. قال: قال لي ابن عباس رضي الله عنهما. Цу ӀатӀа ибн Аби Рабахьа йоах, Ибн Ӏаббаса аьлар сога, йоах: «ألا أريك امرأة من أهل الجنة؟» Ялсмале йола кхалсаг бӀаргаяйта аз хьона, аьлар цо. Ялсмале йола кхалсаг бӀаргаяйта аз хьона, аьлар цо. فقلت: بلى, бакъда хьанна тухун йоах укхо, йоах, кхалсаг, йоах цо. قال هذه المرأة السوداء, ер юхьанца, ер кхалсаг юхьанца, аьнна, дӀахьийхар цо, ер кхалсаг юхьанца, ялсмала гӀоргйолаш юхьанца ер кхалсаг, аьннад цо. Фу даьдар цо? أتت النبي صلى الله عليه وسلم, Элча волча енаяр из. فقالت: إني أصرع وإني أتكشف. Пайхамар волча енаяр, аьннад цо: хӀай Даьла Элча, жиний лазар кхийтта я ше. Жиний лазар кхийтта я ше, хьаькъалах тувлаенна я ше, хӀай Даьла Элча, аьлар цо. Со хьаькъалах тувлаенна хиларца, са лазар котдаьлча, дегӀа маьже гучаяьл са, аьлар цо. فادع الله تعالى لي, хӀай Даьла Элча, дуӀа де сона Даьлагара, Дала сона тӀера лазар дӀаайдергда, аьлар цо, цу кхалсаго. Вай кхалсаг йолашкахьа. Пайхамаро фу аьлар цунга: إن شئت صبرت, нагахь хьо хӀама лой, аьлар пайхамаро, хьа безам бале, хьа сабар де, хьа са тохе, ولك الجنة, ялсмале хургья хьона, аьлар Даьла Элчано. وإن شئت دعوت الله تعالى, нагахь санна хьа сабар де, хьа са тохе, ялсмале я хьона, аьлар Даьла Элчано. Хьона лой, аз дуӀа дергда хьона, аз дуӀа дича хьона тӀера из лазар дӀадергда хьона, аьлар Элчано. أن يعافيك, Дала хьона моаршал лургдолаш дуӀа дергда аз, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. فقالت: أصبر, са тохаргда аз, аьлар цо. Кхалсаго фу аьлар, са тохаргда аз, ялсмале йолча кхалсага хьатӀатоха безам бий хьа, аьлар цо, хьалъайра хьона из кхалсаг. Фу даьдар цо? Пайхамар волча енаяр из, пайхамар волча енаяр, аьннад цо, цунга жи со могаш яц жи ше, дегӀа маьже гучаяларгдар ва са, хӀай Даьла Элча, хьа йолча хана. Даьлагара дуӀа де сона, Дала сона моаршал лургдолаш, аьлча, пайхамаро аьлар цунга: хьа сабар де, хьа са тохе, ялсмале я хьона, хӀара яздаь аз дуӀа де, хьона тӀера лазар дӀаайдергда хьона, аьлар цо. ТӀаккха цу кхалсаго фу аьлар: أصبر, сабар дергда аз, са тохаргда аз лазара тӀа, аьлар цо. فقالت: إني أتكشف, хӀай Даьла Элча, гуш долча Ӏовратах фу дергда аз, аьлар цо тӀаккха. Са лазар еннай, сабар дергда аз, са тохаргда аз, хӀай Даьла Элча, тӀаккха. А гуш долаш долча Ӏовратах фу дергда аз, аьлча, فادع الله أن لا أتكشف, хӀай Даьла Элча, дуӀа де сона, аз сай Ӏоврат гуш доахаргда аз, аьлар цо. فدعا لها, пайхамаро дуӀа даьд цунна. ХӀай Даьла Элча, лазарах сабар дергда аз, са тохаргда аз. ХӀай Даьла Элча, наха са гучайола дегӀа маьже йий, сона лазар котдаьлча, цунна фу дергда аз, аьлар цо, Даьла Элчано дуӀа даьд цунна, йоах тӀаккха. Даьла Элчано йоах: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب, бусалба сагага лазар кхоачаш ма дац хьона, бусалба сагага кӀаьдвалар кхоачаш ма дац хьона, бусалба сагага хало кхоачаш ма яц хьона, ولا هم ولا حزن, гӀайгӀа кхоачаш ма яц хьона бусалба сагага, ولا أذى ولا غم, гӀайгӀа, халахетар бусалба сагага кхоачаш ма дац хьона, حتى الشوكة يشاكها, кхыметтел цун дегӀа чу Ӏокхувргдола къаскал кхыметтел, إلا كفر الله بها من خطاياه, Дала цун тӀера гӀалаташ хьалъергья мара, аьлар Даьла Элчано. Бусалба сагага гӀайгӀа кхоачаш ма яц хьона, бусалба сагага сагото кхоачаш ма яц хьона, бусалба сагага кӀаьдвалар кхоачаш ма дац хьона, бусалба сагага лазар кхоачаш ма дац хьона. Ӏокхувргдола дола къаскал кхыметтел кхоачаш ма дац хьона цига, аьлар Даьла Элчано, إلا كفر الله بها من خطاياه, Дала цун тӀера цун гӀалаташ хьалъергья мара, аьлар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчан дийнахьа пайхамара, عليه الصلاة والسلام, Хаббаб ибн ал-Арат яхаш пайхамара асхьаб хиннав, цо йоах: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة. КаӀба чу тӀайна, шийна тӀаювхаш йола хӀама хьарчаяь Даьла Элча, шийна тӀаювхаш йола хӀама хьарчаяь, цу чу дин леладе ва цо, вуташ кераста нах, готтаваь Даьла Элча, цхьа Ӏийна моттиг лаьца КаӀба чу вижа уллаш вар, йоах, Даьла Элча, шийна тӀаювхаш йола ший аба кӀал тесса уллаш вар, йоах, Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام. Из иштта уллаш волаш аьлар, йоах, кадар цо, йоах, Даьла Элчанга. Аьлар цо: وقد لقينا من المشركين شدة, хӀай Даьла Элча, чӀоагӀа хало тӀакхаьчад вайна цу мушрикунашкара, цу кераста нахагара чӀоагӀа хало еннай вайна. فقلنا: ألا تستنصر لنا, хӀай Даьла Элча, Даьлера ваха хӀама дехац Ӏа вайна. ألا تدعو لنا, Даьлагара духьа хӀама дувц Ӏа вайна, вайна тӀера сагото бала дӀаэларгйолаш, аьлар цар пайхамарга, عليه الصلاة والسلام. فقال, Элчано аьлар тӀаккха, عليه الصلاة والسلام: قد كان ممن قبلكم, шул хьалха бахачарех хиннаб, аьлар Даьла Элчано: يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض. Къонах хьалаьце, бусалба саг хьалаьце, цун кӀоарг баьккхе, из кӀоарга Ӏочувелле, хьалха царна кхаьча халонаш я, вайна кхаьча йола халонаш я, хьалха бахачарна кхаьча йола халонаш я, Даьла Элча, вӀаший кӀордаш ва Даьла Элча. Даьла Элчанга йоахар цар хало бӀаргайча: хӀай Даьла Элча, ваха хӀама дехац Ӏа, хӀай Даьла Элча, Даьлагара духьа хӀама дувц Ӏа тхона, йоах, яхар. ТӀаккха пайхамаро аьлар тӀаккха: хьалха бахачарех цхьа къонах хулар, аьлар Даьла Элчано. Лаьтта кӀоарга хьабаьккхе Ӏочувелле, فيجعل فيها ثم يؤتى بالمنشار, хер хьа а бейла, Ӏа кхудора цунна. فيوضع على رأسه فيجعل نصفين. Ши дакъа болаш Ӏоюкъе вала вахар цар, аьлар пайхамаро. ТӀаккха ويمشط بأمشاط الحديد, вай хьона, из хер хьа а ийзе, йитвала аьле ах вахар цар къонах. ما دون لحمه وعظمه, ший тӀехьа, ший дулха тӀехьа, эхь йитвала Ӏочакхваккхар цар цунна, аьлар. ما يصد ذلك عن دينه, ший динах юхаваккха ма магацар царна, аьлар. Сабар бе, сатохаш цу тӀехьа, ший динах юхаваккха ма магацар царна из къонах, аьлар цо. Даьла Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: والله ليتمن الله هذا الأمر. Дала ший болх дӀачакхбоаккхаргба, аьлар цо, дин долаш, حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت. Говра тӀа вагӀаш водаш вар СанӀа эр, СанӀа яхача меттера Хьадрамавте кхаччалца, لا يخاف إلا الله, Даьлах кхераш воацаш. Иштта никъ маьрша болаш Дала хӀама хьаоттаргда, аьннад Даьла Элчано. والذئب على غنمه, борз жанавар дӀа йоалаш, иштта Дала низ оттаргда, аьннад Пайхамара. ولكنكم تستعجلون, хӀаьта шоана сиха деза, аьннад Даьла Элчано. Ибн МасӀуда дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, لما كان يوم حنين, يوم حنين яхача метте даь дола гӀазоте Пайхамар волча хана, йоах, آثر رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا في القسمة, Даьла Элчано цхьаболча бола нах хьахержар, ший луш йола фес, екъа йола фес, гӀалгӀай хьаяьккха йола фес екъаргахьа, Даьла Элчано цхьаболча бола нах хьакъоастабир, йоах. فأعطى الأقرع بن الحابس 100 من الإبل. Акъраъ ибн Хьабис яхачун 100 инкал йоах, йоах, Даьла Элчано. وأعطى عيينة بن الحصن مثل ذلك. Ӏуяйна ибн Хьисн яхачун цунна елар, йоах, Пайхамара из миссел. وأعطى ناسا من أشراف العرب, Ӏарбашта юкъе сий долаш болчарна елар, йоах, Пайхамара. وآثرهم على يومئذ في القسمة, из декъаргахьа Даьла Элчано уж хьахержа царна делар, йоах, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. فقال رجل, цхьа къонахчо аьлар: والله إن هذه قسمة ما عدل فيها. Нийса хӀама яь яц цунгахь, аьлар цо. Вай валида хьайна моттиг йолаш, нийса ма яь яц моттиг, валар, валций. Масала, хьакъ дар мичад? Масала, вай сагӀа хӀама долча, я сона харц хилар, ман вал, валций. Цудухьа Пайхамара заман чу хӀама мо да. Пайхамара нийса хӀама яь яц, аьлар, зулам цо даьр, аьнна, саго аьлар. وما أريد فيها وجه الله, Даьла духьа хӀама даь дац цо, аьлар. Даьла духьа хӀама даь дац цо, аьлар Пайхамара. فقلت: والله لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанга дӀаалар, дӀааргда аз, аьлар цо тӀаккха. فأتيته فأخبرته بما قال. Даьла Элчанга хьавена дӀадийцар аз, йоах, цо саго аьнна долаш дола хӀама дӀадийцар аз. فتغير وجهه, Даьла Элчан бос рузбалар тӀа, йоах, юхьтар. ثم قال, тӀаккха Пайхамара аьлар: فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله؟ Даьла Элчано нийсхо цийча, хьан нийсхо ергья, аьлар Пайхамара. ثم قال, тӀаккха Пайхамара аьлар, тӀаккха Элчано аьлар: يرحم الله موسى, Дала къахетам болба Мусайна, аьлар цо. قد أوذي بأكثر من هذا, хьалха дувцачул дукха халахетар даьдар цо Мусайна, فصبر, сабар даьдар цо, сатийхадар цо. Хьалха цо даьдар халахетар бий, аьлар цо, цул дукха халахетар даьдар Муса пайхамара, Дала къахетам болба цунна, аьлар цо, цу Муса пайхамара. Укхул дукха халахетар даьдар цунна, хӀаьта сабар даь, сатийхар Мусас, аьлар Элчано, عليه الصلاة والسلام. Цудухьа вай яхаш дар, из халахетар даь бола нах хӀанз морте, цу хана хӀама деш, къематдийнахьа Дала ца хургболаш ба уж. Цудухьа вай сабар даре, сатохаре, къаьстта укх бетта чухьа эр бо дӀачакхбоалаш, вай тхьовра аьлар аз, вай Ӏайндечул тӀехьагӀа, дӀаюха марха кхабалуз, дӀаюха лелараш. Цхьа ди марха кхаьба воацар, цхьа ди Даьла духьа хӀама йоацар марха кхабалуз аравоалаш ва. Цхьа ди Даьла духьа марха, цхьа ди Даьла духьа марха кхаьба воацар, машин тӀа эцаш нах бабар ба. Цудухьа уж хӀамаш вай лорадалар, вай сабаре хилар, вай сатохаш хилар, кӀезига из кхо ди, кӀезига бусалба наха маьрша болаш, дӀачакхдоалаш дар йоагӀаш, вай кӀезига сабар деш сатийнача. Укхаза хьаухачарна аз тхьовра аьлар, из хӀама лелабе аьлар, сона хеташ бакъдар аьлар. ХӀана укхаза хьаухаш вар, ший иман долаш, шийна ламаз де, Даьла духьа Ӏибадат де хьавоагӀаш ва аьнна хет сона. Цхьабакъда хӀаьта вай тувлабенна лелаш ба вежарий, йижарий, хабараш, цудухьа из хӀама чӀоагӀа вай сабаре хилар, сатохаш хилар вай. Наьха цӀагӀа наьха хӀама ца тохаш чу ца ахар вай. Марха кхабалуз йоӀ бӀаргагуш бийча, марха кхабалуз. Бала гӀаш хьакхайка наьха цӀагӀа лайча. Из чӀоагӀа харц хӀама да, ирча хӀама да, бӀеха хӀама да из. БӀеха хӀама да из, вежарий. Цудухьа наьха цига хьайдаш хулаш долча наьха хӀама тӀа хьайна гун долаш мара, наьха дача мо хул да, вежарий. Иштта хӀама да, вежарий, лакхалуш Дала иман, сабар лолба вайна. Иштта дийнахьа лерг дӀачакхдаха, вай кхаьба долаш дола марха, Далла дизза долаш дола дӀакховде, Дала ший иман, сабар лолба вайна. Дала мукъалехь, вежарий, вай цу леш дусийна нах юкъе аьрскаьда доагӀа вайна, мархий бетта чухь из, кхы Дала мукъалехь, кхы дукха бусалба да вай из, дукха дийцача кхетадалар вай, Дала барт цхьа болба вай, Дала иман, сабар лолба вайна. Хьажал, вежарий, вай хӀинца ваӀда дий, вай из Муса аьлча тайпара заявлени яьча тайпара, хӀама болх лелабергбац, МагӀалбикерча наха ер болх лелабергбац, МагӀалбикерча наха ер болх дӀачакхдоаккхаргбац аьнна, е ваӀда лелабергбац аьнна, из каьхат дӀаденна ма дий. ХӀана вай аьлча тайпара, Муса аьлча тайпара, вай вастаргича, раьза хилар, хӀаьта цхьабараш ба, раьза хилар, наха ер парал бе, мо ер бе, мо ер. ХӀаьта со сайна бакъдар аьлча, из нийса хет, вайна лелабергбац аьнна, аьлча, со сайна нийса хет, бакъдар аьлча. Цудухьа дӀаяьй заявлени, ер хӀама тхона лелабергбац аьнна. ШоллагӀдар фуд аьлча, укхаза цхьацца, Махьмада цхьацца къамаьл деш моттиг нийсъелар вай, дӀадахар долаш аьрскаьда. Хьажал тахан, укх мел вагӀар вола саг дӀалургволаш вий шо? ДӀалургволаш вий шо, лургволаш вий? Мел вагӀар вола саг дӀалургволаш вий шо? Лургволаш, валлахӀи, валлахӀи, ер дин лургволаш дац вайна. Киса долаш дац вайна. Бусалба дин дий ислам, из хьалургдац. Наха паргӀатонаш хьаяьннай бусалба дин леладе. Наха паргӀатонаш хьаяьннай бусалба дин Ӏомаде. Из ха деза вайна. Тахан интернеташка гӀолла дале, телевизорашка гӀолла дале, радиошка гӀолла дале, даггара дувцаш латт ислам. Тахан сона хӀама, со хӀамаш дӀакъайла, со телевизор бац, сона деза аьлар. Хьо вала, хьо нах вала, хьо бусалба дин леладе. Цудухьа хьажал вай, хьалха вай хинна Ӏаламнах, Даьла раьза хилва царна. Даьла раьза хилва царна. Уж хинна бецаре, уж Ӏаламнах хинна бецаре, Дала уж бахьан деш оттадаь децаре нагахьа санна, вай хӀанз дарж часаш хьажа вай фу хиннад. Фу ца вайна? Цар чурташ кхы карточка латташ вайна вайначун. Вайна дийша, чурташ, вайна дийша, карточка вайна. АлхьамдулиллахӀ, вай цу дӀатӀакхаьча, вайна цу хьал. Цу тӀа дӀатӀакхаьча вайна. АлхьамдулиллахӀ, вайна дин вайцига дукха дика хӀама да, эзар дика хӀама да вайцига, вай дин, вай леладеш дола дин, цар леладеш дола. ТӀаккха из хьанна аьлча, хьалха вай Ӏаламнаха, цар аьттув хиннабац, дин кхайкаде аьттув хиннабац цар. Из кхетаде деза. Из вайна ха беза, из кхетаде деза. ХӀана? Ер советски Ӏадал ца буташ, етташ, этташ, дин ца дешаш. Наб Мухтар-молла яхаш саг вахар, йоах вар, ша дагавоагӀа вац. Цу Мухтар-моллах дешар аз эггара хьалха. А? Эггара хьалха Шейхуддин хьийхар сона, Ӏалауддин воша. Цул тӀехьагӀа цу Наб Мухтар-молла Яхья хьийхар сона. Цу Мухтар-молла оалар, цо ший хьадис хьабаьхка даже. Ший охла Ӏусмана шоай дешбаьлча моттигашка дунен чу нах чугӀоргба аьнна хетаргдоацаш цӀагӀа дешдаьлар оалар. Охла Ӏусман шийла дикагӀа дийша ва оалар Мухтар-молла. Цул дикагӀа дийша ва оалар. ХӀана? Цу бийсан наб яс юхатташ, жайна хьежа вагӀар Ӏусман. Иштта дар вай. Иштта хиннад цар, иштта хала дийшад цар. Хала дийша хьажал, хӀанз хьанчул, дӀаяхача хьанчул, масала, 20 шу хьалха хилац. 20 шу хьалха хилац. Аз жалаш дешача хана вай мехка жал корадалац. Жалаш дий, цар дешаш дола жалаш. Цар дийшача хана хилац. Из вай мехка корадалац. Вай мехка хьаийца дац, дӀаваха, жал хьаийца, дер хьадеша дац вай мехка. Цар жайнаш мишта дар цу хьалха вай дӀабахача Ӏаламнаха, жайнаш мишта дар аьлча, сов къоанал, сов къоанал, хьада доацаш, хьада аьттув боацаш. Хетаргахьа дошо лам бий, цул дезагӀа долаш хиннад царгара жайнаш. ХӀана хьадеша доацаш дий, наха жайнаш доацаш, наха дий жайнаш. ХӀана мо тахан дӀаваха, Саудовски Араби, Египте, масала, дӀаваха, жай хьада аьттув хиннабац цу хана. Цудухьа тӀаккха цар дешаш дола жайнаш дар латкаш дийхкадар. Дайри, мишта дар, тахан скотч ма дий вайна, деций, дехьа-сехьа мара уж. А цар хинна мишта лейкопластырь летадар цар жайнаш. Лейкопластырь ше Ӏоттаьча, юха хьатӀаязде, юха цу лейкопластырь тӀа хьатӀаязде, иштта къе хиннай цар дола жайнаш. А жалаш дий, жал кора ца доагӀаш, тха тайпан саг гӀажмат бе аьнна дахар тхо, сой тха даим. Тхо дахача хана хьадалар сона жай, жал дий, жал, хьадалар сона леладе, бехк ма делахь, духьал ма делахь. ВаллахӀи, биллахӀи, деша хьогаш Ӏомадалар аз. Из деша хьожаш дий, хӀана, бехк луш, гӀулбат луш ма хулий цун. Из деша хьожаш Ӏомадалар аз, хӀана Ӏодеша иштта аьттув бац. ХӀанз аьттув ба вайна чӀоагӀа. Со цхьа хӀама Ӏодийца цхьа пайда чу да из, аьттув наха хьабаьнна. Наха Ӏилма хьахьийта аьттув ба. ХӀанз тахан вай хьа укхаза нах бац, боккхий шоай бац, Ӏарбий мехка мишта дарий. Иштта хьа дукха нах дийна, хьаькъал дӀабаха, баха дукха. Цудухьа хьажал, аз бакъдар аьлча, дийцар сай доагӀача хьакъ яхаш. Укх динца, укх пхи шера, динца шариӀатаца доацаш дола хӀама цхьа хӀама да аьнна дац шоана. Хала дар аьнна, но хала долаш аьнна, хала дар, бусалба динца нийса дола, нийса дола аьнна, сайна цхьацца сона хала хетар да, хӀаьта динца хала, динца долаш дола хӀама да аьнна. Динца долаш дола хӀама да аьнна, динца да шоана. Укх динца шиъ хӀара яц аз. Укх дин дий бусалба динца шиъ хӀара яц. Долаш дола хӀама да, хала дале, аз да аьнна моттигаш укх чу аьнна шоана. Цхьан тоабан из отталуш дале аьнна аз. Хала дале, цхьан тоабан отталуш дале, хӀама да, хӀана оттадала деза тоабан, нийса долаш дола хӀама хьаэца хьажа. Кхетий? Цудухьа цар бохаш да хьона, укхаза хьабоагӀаш, укхаза фуд хьожаш, тӀаккха хьал мосса волча хьалводаш, тӀаккха Ӏусен волча Ӏаш водаш, якъ букъ йиш кхоллам душан, якъ хьона, диъ кило лаьча волча. Цига хьалвахе разведка, цига фуд хьожаш, укхаза Ӏочу, укхаза фуд хьожаш, я имам да хьона, ший хьона, ши къамаьл дувцаш ва, тӀа имам, хӀана яхар, хӀана яхар. Хьал динца къамаьл дувцаш да, хьабезам болча тайпара. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Хьадале, аз хьадехаш. Шоаш беза дийша саг Ӏохоаве, аз хьамел деш къамаьл валар жоп луш дийша саг валар. Дийша доаца, цхьабакъда аз яхаш тайпара, кхал маӀа боацаш бий, хьалудижи, Ӏовудижи, уж шоай удудижи, цхьабакъда царца де хӀама дац. Царца де хӀама долаш вац уж. Но цхьабакъда аз Ӏовудда хьаваллай, аз Ӏамал дийца къамаьл дий, аз Ӏамал аьнна долаш хӀама дийша Ӏаткъаш. МоллагӀа тоабан Ӏаткъаш, аз Ӏамал дийца долаш къамаьл дий, вай Ӏовудда цу хьаваллай, аз жоп дергда, цу Ӏовудда дӀахо. Вот хьоца дувца хӀама дац. ХӀана хьога Ӏилма дац, хьога фу дувц дац хьоца? Ӏовудда хьаваллай, хьайна хьаваллай. Со йиш ма йий, сайна. Ӏалам. Къовсам да вай хьадувцаш дола. Дала фу аьннад Къуръан тӀа: «قل يا أهل الكتاب», ва оаха шоаш тайнараш хьадувла аьнна йоах. Хьадувла къовсам да вай. Убеждени тохкаргда вай хьадале. Къовсам да вай хьакхайша. ХӀа? А цхьабакъда бийцар тӀоарца къоастаде воалле, къоастаргдац. Бийцар тӀоарца доказать де воалле, хӀама хургдац цо. Хьадале, аьнна йоах Дала: «تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم». Вайнеи шоайнеи юкъе долаш цхьан дешаца къовсам да вай. МалагӀа да из? «ألا نعبد إلا الله», Даьла воацаш цунна гӀулакх дергдоацаш. «ألا نعبد إلا الله ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله». Даьла воацаш кхыча хӀамах вай дегӀа гӀулакх де, царна вай гӀулакх дергдоацаш. Даьла воацаш кхыча хӀамах вай дегӀа гӀулакх де, вай гӀулакх дергдоацаш. Цхьа дош къовсам да вай, хьажа да вай, малагӀа котта да ала саг да. Цу дош хьадар, аз хьадувц шоана, любое время. Цу дӀа воагӀаш, аз аьнна дӀа воагӀаш, цу дӀа Ӏалам саг хьадар да. Но цхьабакъда, кхыдолаш дола мотт бий, со кхетабеш вац. Ӏобувш бола хьал да хьона, доахане мотт бий, со кхетабеш вац, бакъдар аьлча, деций? Наьха жи валаш, яхийта йола мукъа бу эш да хьона, Дала воккхачун бола болаш къематди дӀа ца хьай. А вуна яьнна иштта даьдий, вуна яьнна вешта даьдий, вуна яьнна дина кӀалдита муха жай, а яьнна муха, ой, дӀабоабе. Укх мел наха бӀаргагуш цхьанне а дӀабоабе, пожалуйста. Жайна тӀа дӀабоабе, хьаийца шо тибле, хьана ручка хьаийца, дӀабоабе, шо къонахий хуле, пожалуйста, наха бӀаргагуш боабе, дӀабоабе, дӀабоабе. Цхьабакъда аз боабе бац шоана. Валлахьи, биллахьи, таллахьи, баба, хӀанз со валлахьи, ву Хьасанна. Ишмет ин шоана, вежарий, Дала нийса долда вай. Но кхетар бакъдар, мархий бетта чу са ала лаьрхӀа вар со бакъдар яхар деций? Аз дин са шийх яь яхар, со хьадий хьа, дин хьа, я хӀама дар Ӏа, тхо тоабанга. Иштта аьннадар Ӏа, кхыча тоабанга вешта аьннадар Ӏа, цхьа хӀама хьаала, ший къонах волча. Цхьан тоабанга, примерно, иштта аьнна Ӏа, цхьан тоабанга вешта аьнна Ӏа, хьаала, ший къонах волча. Са мнени хила йиш ма йий, са йиш йий. Са мнени хила йиш ма йий, Ӏаламнаха къовсам моттиг я, масала, ер иштта дий, дац аьнна, Ӏаламнаха къовсам моттиг, са мнени хила йиш йий са. Йиш я. А хьа хила йиш я мнени, а са хила йиш я. Хьо хила йиш йола, со хила йиш йола, хьана? ХӀанз со арахьа дийша ваьлла. Хьо хила йиш йола мнени, а хьа даьр мегаргда укх мехка, а са йиш йолаш вац. Хьо хила йиш йола, со хила йиш йолаш вац мнени. Иштта нийса дац вай. Цудухьа вай хулий, цхьа вежарий долаш, цхьа барт болаш, Ӏалам да вай. А цхьабакъда, иштта, сона совгӀат бац, шоана совгӀат бац, шоай даьна совгӀат бац. Хьал вужи, хьал вужи, хӀана аьлча, даьра, хӀана аьлча, даьра, яра, къайла йоахар дийр вужи, тал ма баш болах. Дала нийса долда, вежарий. Нох ма гӀерталаш, мархий бетта бакъдар яхар деций, хала я хӀама да ала цхьабакъда, вай аьддолаш дац, ца аьлча. Ца аьлча аьддолаш дац, хӀана аьлча, даьра, хӀана аьлча, даьра, кхо иштта аьннадар, вешта аьннадар, хьа, любой лоӀам дина хӀама. Валлахьи, биллахьи, хӀама да, окей, аьннадар, хьал яр, укх тӀа аьнна аз. Хала дараш аьнна, сайна хала, хала йолаш аьнна. Сай вахӀабист бу хьа яхаш аьнна аз, хӀама аьнна. Даьла мукъа лора аьнна, хьа ал малагӀа да аз, аз оалаш цу вахӀабист бу. Хьал. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه من خلقه وصفيه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في كتابه الكريم: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Лакха волча Дала йоах Къуръан тӀа: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Даьла овлияаш, Даьла гаргара нах, Даьла гаргара нах. لا خوف عليهم, вай Даьла гаргара нах, йоах цо. А Даьлаца гаргало мишта тоаеннай цар? Фу долаш хиннаб уж, фу молаш хиннаб уж? Хьанна дехьабаьрза хиннаб Даьла овлияаш? Леладаьр фуд цар? МалагӀа дин да цар леладаь дола дин? Мишта хиннаб цар Даьла овлияаш? Уж хиннаб деза наха цхьа хӀама. Цар леладаьр фуд цар, леладаьр, даьр фуд цар, меннар фуд цар, нахацара гӀулакхаш мишта хиннад цар, элчанцара гӀулакх мишта хиннад цар, из кхетаде деза нахагара хьалха. Даьла динца доацаш хӀамаш дийцад цар, дийцад дац цар. Даьла дин хоастам тӀакхийкаяй цар, кхийкаяй яц цар. Из ха деза вай наха. Даьла гаргара нах, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Кхоана къематдийнахьа кхерам хургбац царна, йоах Дала, Даьла овлияаш. للمتقين». Къематди хьанна хургда из? Хьанна кийчдаьд оаха из, ялсмале хьанна кийчъяьй оаха из, йоах Дала Къуръан чу. «للذين لا يريدون علوا في الأرض». Наха тӀабаха, наха юкъе сийлале ца езача наха кийчдаьд оаха из, йоах Дала Къуръан чу. Уж ба наха юкъе ӀотаӀа хиннараш ба уж. Наха юкъе лохо хиннараш ба уж, наха юкъе ӀотаӀа хиннараш ба уж, наха юкъе миска хиннараш ба уж. Царна кийчдаьд оаха, йоах Дала, къематди, валлахӀи, биллахӀи, оаха, наха кихай, наха тӀахай, наха харцо тӀакхолла хилча, царна кийчдаьд оаха, Дала. Хьанна кийчдаьд оаха из? Къематди кийчдаьд оаха, йоах Дала, мискача наха, ӀотаӀача наха. Наха юкъе сийлале ца езача наха кийчдаьд оаха из. «ولا فسادا», лаьттан букъа тӀа бохам ца безача наха кийчдаьд оаха. Уж ба уж иштта. Наха юкъе сийлале еза яц, наха юкъе ӀотаӀа хиннаб уж, наха юкъе мискал бараш хиннаб уж. ТӀадувхар мискал хиннад царна, дуӀар ший кулгашца мара хиннадац цар хьадеш дар, цудухьа кхаьчача царга дарж. Дала сочӀоагӀа шийна уж дукха безар Дала цхьацца белгалбеннаб жиниса. Дала сочӀоагӀа уж дукха безар царна, уж ший гаргара нах, уж ший овлияш сочӀоагӀа Дала дукха безар царна, Дала белгалбеннаб жиниса цхьацца. Эхь, хьанна баьрзаб уж? Хьанна дин да цар леладер, Даьла Элчан Мухьаммада дин да цар леладер. Элчано фу йоах, عليه الصلاة والسلام: «والذي نفس محمد بيده، لو أن موسى كان حيا». Сай дегӀ кара долаш Даьлах дув буъ аз, йоах Даьла Элчано, Муса пайхамар дийна хинна валаре, «ما وسعه إلا اتبعني», сона тӀехьа верза хургвар из, аьлар цо. Даьла Элча Мухьаммад венача хана Муса пайхамар дийна хинна валаре, аьлар Даьла Элчано, аз Даьлах дув буъ, сона тӀехьа верза хургвар из, аьлар цо. А овлияш хьанна тӀехьа верза хиннаб? Даьла Элчан тӀехьа верза хиннаб, عليه الصلاة والسلام. Даьла Элча сочӀоагӀа царна дукха везар царна, хӀара бийсан Даьла Элча гӀанахьа бӀаргагуш хиннав царна. Имам ШафиӀийс йоах, имам ШафиӀийс йоах: «وكيف لا نحبك يا رسول الله؟» ХӀай Даьла Элча, хьо дукха мишта веза сона, йоах цо. ХӀай Даьла Элча, хьо хӀана веза сона, йоах цо. Аз хьона тӀехьа салот ца диллачул тӀехьагӀа ламаз мишта хулийта са? Ахьмад ибн Хьанбала йоах: цхьа бийса сона Даьла Элча бӀарга ца гуш гӀанахьа, цхьа бийса сона хьаеча, йоах цо, сай бӀеха хила, бӀеха дахе дукхадацар сона. Иштта хиннай шоана цар пайхамарца гарга бола. Пайхамара дош ма аьллинге хьайоагӀа бӀарахьежаш хиннабац шоана уж. Пайхамара дош ма аьллинге хьайоагӀа бӀарахьежаш хиннабац шоана уж. Юстара бӀарахьежаш хиннабац шоана уж. Уж ший Элчан дош хьа ма хаза тӀехьа баьрзаш хиннаб шоана, йоах Даьла овлияш. Шоашкара керда дин дахьаш баьхкабац шоана уж. Шоашкара хӀамаш фарз деш, хӀамаш суннат деш баьхкабац шоана уж. Шоашкара хӀамаш хьарам деш, хьарам деш баьхкабац шоана уж. Уж баьхкаб Даьла Элчан наькъа тӀа, валлахӀи, баьхка нах ба шоана, йой. Овлияаш, кхалнах овлияаш хинна моттиг я. Гаргара нах. Даьлаца царна гаргара болх хинна кхалнах. Кхалнах бий Дала Къуръан тӀа куц оттадаьд бусалба наха. Иштта хинна болх болча кхалнаха, хӀама кхалнах мишта да? Ӏимран яхаш саг хиннав, Ӏимран вий, Ӏимран яхаш саг хиннав. Цхьаболча Ӏаламнаха пайхамар хиннав аьннад цунах, цхьаболча Ӏаламнаха овлия хиннав аьннад цо, Ӏимран. Цун дезал мишта хиннаб аьлча, из хьаволавенна бух овлияаш бола, Даьла гаргара нах болаш хиннаб. Цун дӀахо дӀа ма хиннаб бола бух, Даьла гаргара нах, Даьла овлияаш болаш хиннаб. Мишта хиннаб уж? Цун сесаго хьанна, цун сесаго цу заман чухь фу деш хиннад аьлча, Ӏимран, из ший бера, сесаг бера йолаш, сесаг бера йолаш, ши бутт хиннаб из Ӏимран веча хана. Из Ӏимран вий, вуш вола дика саг вий, пайхамар хинна вале, пайхамар хиннав из, пайхамар хинна вале, овлия хинна дика саг ва из. Из веча хана цун сесаг керахь, бер болаш, бер керахь долаш хиннай из. Из ший мар вала мо вега, цу заман чухь фу леладеш хиннад аьлча, маьждиге Даьла духьа, маьждиге гӀулакх де бераш дӀателаш хиннад цар, маӀа бераш. Из ший керахь долаш дола бер маӀа хургда, кхал хургда уйла ца еш хьайлахь. СочӀоагӀа Даьлаца ший йолча гаргалонах аьннад цо. СочӀоагӀа Даьлаца гаргалонах аьннад цо. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. ХӀай Веза хинна вола Даьла, из са керахь вола дезалхо, из аз Ӏоваьчул тӀехьагӀа хьа духьа хургва аз, аьннад цо. Из Ӏоваьнна хьалха, вай хӀанз Даьла цо гаргало мишта дий цун? Хьажал, цун Даьла мишта веза? ХӀай Веза хинна вола Даьла, из са керахь хьалха дезалхо вий, Веза хинна вола Даьла. Аз Ӏомаваь вий, из аз Ӏомавийя, хьалха маьждиге хьалха гӀо хьо, аьлар цо. Хьалха гаргало мишта дий цун Даьлаца? Кхалсаг я хьона из. Хьажал, цун Даьлаца бувзам мишта ба? Даьла Элчано фу йоах: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Кхо хӀама да хьона, сага дегӀагахь гучадаьлча уж кхо хӀама. Уж кхо хӀама сага дегӀагахь гучадаьлча фу хул? Сага дог, иман марзхула хьалдузаш кхо хӀама да хьона, аьлар Даьла Элчано. Хьалхардар фуд аьлча, Даьлеи Даьла Элчеи дукха везар да хьона, Даьлеи Даьла Элчеи цхьа хӀама дукха везар да хьона, аьлар цо. Из да, Даьла дукха везав цунна. СочӀоагӀа ший Даьла дукха веза, аьлар цо, хӀай Веза хинна вола Даьла, са керахь дола хӀама хьадаккха дукха аз. ТӀаккха кхалбераш дӀадала йиш йолаш хиннадац, хӀана вай яхаш дай, цхьацца царна цӀий доалам дар, уж кхалбераш дӀадала йиш йолаш хиннадац маьждиге. Ӏадиш фу хилар цунах? ХӀай, малагӀа бер дар цо Ӏадер тӀа? ХӀай, малагӀа, цу кӀезига цхьаьна мегар, цхьаьна Цу Марьям, цу Ӏийса пайхамара нана, цунна, цу Ӏийса пайхамара нана, наьна йишийга найц хиннав из. Цига иштта тӀаккха фу дар аьнна, цар фу дар аьлча, маьждига чу отдельно моттиг кийчъяь, отдельно моттиг кийчъяь маьждига чу, цу чу Ӏокхоачаш цар из тӀаккха Марьям. ХӀана аьлча чӀоагӀо хьакхоачаш да. Нанас дар яь чӀоагӀо я, аз дӀалургба-кх хьа аз дар аьнна. Аз из кийрахь дола дар дӀалургба-кх хьона аьнна, цо яь чӀоагӀо Дала цунна хьакхоачаш да хьа, Дала маьждига чу моттиг яь Ӏохоайир из. Из хьан лелаергья, ший-ший сутара хилараш йоах пайхамарий, ший-ший сутара хилараш йоах дика нах, уж пайхамараш ший-ший сутара хилараш, сона хьада аргӀа дехар аьнна аьлар цар цу чу. Дика да аьлар цар, кхаж тасаргва вай. Мишта тасаргва вай кхаж? Хи чу, вай цӀераш тӀа яздаь хи чу, къоалам хьачуийцаргда вай. Къоалам хьалха баьнна цун цӀи, цу леларгва из аьлар цо. ДӀаяздаь, дӀаяздаь, Ӏочуийцар цар, Закри пайхамара къоалам хьалха баьлар. Закри пайхамар лелаяр из тӀаккха цул тӀехьагӀа. Лелабаьнна Закри пайхамар Ӏуйранна дӀачувахача хьалха, ахкан юкъе Закри пайхамар дӀачувахача, Ӏайбу болаш бола сом уллув вар йоах цу Марьяма хьалхашка. Сен дохьа да из? Ай, белгало ба из, белгало, мала белгало. Со Даьла гаргара нах хилар бахьан долаш йоах из белгало, цун да венна йолаш йола. Эхки бу, масала, эхки фу ю вай? Ай, масала, харбаз ю вай? Я, январь бетта харбаз яц вай, субхьанаш. Ӏай, эхки бу болаш бола сом бий, Ӏай болаш хиннаб, Ӏай бу болаш бола сом, эхки болаш хиннаб. Закри пайхамар аьлар тӀаккха: فقال يا مريم أنى لك هذا؟ Ва Марьям, мичахьа хьаденад хьона ер? Ма тамашийна болх ба ер, аьлар Закри пайхамара. Мичахьа хьаденад хьона ер, ма тамашийна болх ба ер, аьлар цо. Из маьнга фу аьлар цо тӀаккха? هو من عند الله, Даьла гургда сона из, аьлар цо. Дала деннад сона из. Са Даьлаца йолаш йола гаргало деннад сона Дала, аьлар цо тӀаккха. Цул тӀехьагӀа фу хилар? Цун дегӀа Дала пайхамар ваьккхар Ӏийса пайхамар, Ӏалайхи ссалам. Ибн Къудама яхаш тайпа хиннад. Цу тайпан совгӀат Даьла гаргара нах болаш, совгӀат цу тайпан Даьла гаргара нах болаш, мала хьадийвар кхоачаш хиннавац цу тайпан. Мари сесаг хиннад дахаш. Дахаш мари сесаг хиннад. Шоай беша лоацаргдолаш боахкаш, дошо ганз кор яьй цар шоай беша. Цу тӀера сага дӀадалар царна хьамил я хьона из. Сесаго аьлар йоах марага: «Ва мара, юхьиг яр вай», аьлар цо. Хьамил да хьона царна из. Цу тӀера сага дӀадалар царна беша кор яьй, ганз хьамил я хьона царна. Ва са мара, аьлар цо, дуд дацар вай укх ганза тӀера, аьлар цо. СагӀийна лургья вай, зерга лургья вай, кхоадда юхьиг яр вай. Оццар да жуалаш кор яьй хьона царна из. Мерседес тӀа кор яьй, яц кор яьй. Ер дуне бита хиннаб хьона. Ер дуне мискъал зарратал наьха хиннабац хьона. Вай ма харра, вай ма яхха, Ӏа дин мала хиннад царна юкъе? Ислам хиннад. Цар шоаш ма аьннадий, тхона харцо тӀа ма кхоллаш, кхоана къематдийнахьа дунен чу тхона харцо тӀа кхеллача сага, кхоана къематдийнахьа тхо бӀаргагургдац ма аьннадий цар. А хӀана магац вайна? ХӀана ловц вайна? Дин долаш да, хӀана мийса долаш да, хӀана яхаш, хӀана магац вайна из ма хӀай? Валлахьи, биллахьи, таллахьи, вай дац хӀама бацар уж хьадай бӀаргадайча. Укх динца вай леладеш хӀама да, вай бӀаргадайча дац хӀама бацар вайна уж. Даьла Элчан цхьан дийнахьа, Ӏалайхи ссалату вассалам, пайхамара луба яьнна хьаст ба ялсмала чу. Из фу хьаст ба аьлча, шурал кӀайгӀа ба из хьаст. Мазал мерзагӀа ба из хьаст. Дала вай тӀадугаргдола хьаст ба из. ДӀабигачул тӀехьагӀа малейкаш юкъе дӀалелдергба йоах нах, керта хӀамаш етташ. Малейкаш юкъе нах дӀалелдеш ба цу хьаста тӀа. Элчано ма дӀа хьая, са уммат ма дий ер, ва малейкаш. Са уммата ма бий ер, аьнна, аьлча да цар. Ер хьа уммата нах бацар, хьа Ӏамершал тӀехьа хьа динаш дилла хьо хацар да цо. Из ма аьннад цар пайхамара: Даьла наӀалт хилда царна, Даьла наӀалт хилда царна, Даьла наӀалт хилда царна. Цу дунен чу даьха леладеш царна Даьла наӀалт хилда царна, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ӏийса пайхамар вий, вай тхо вийца вола цун нана Марьям, уж кхоана къематдийнахьа Дала хьадоаладергда уж, воӀи нани. Хьадоаладергда Дала, хоаттаргда тӀаккха: «أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله؟» Ва Ӏийса, ва цу хьа нана, цун нана Марьям, наха аьннадарий оаш, согӀа, са наьна магӀа Даьла ва ала аьннадарий оаш, аьнна, Дала хоаттаргда цу шиннега. ТӀаккха фу аргда цо, аьннадар аьнна? Вай йийца харцо тӀа эциг ма тийша дар, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, эциг яц. Вай царна йийцача харцонах Ӏазап лургба уж вай, валлахӀи. Царна вай тӀахайкача харцонах, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Ӏазап лургба уж вай. Фу аьннад Ӏийса пайхамара? ХӀай Веза вола Даьла, аьнна дац цар, цо, уж ма важ кхац, уж нах. ХӀай Веза вола Даьла, со царна юкъе волча хана, со царна юкъе волча хана, хьо цхьа ве мара кхы яха бара, Веза вола Даьла. Хьо царна юкъе, со царна юкъе Ӏа дӀайийцачул тӀехьагӀа, Веза вола Даьла, хьона дика ма хургда цар фу леладаьд, Ӏазап лургба Ӏийса пайхамара. Дала ший иман сагӀа лолда вайна. ЛархӀа безача тайпара лархӀа. Лелха безача тайпара, царна тӀехьадаза безача тайпара тӀехьадаза. Царна леладаь долаш дола бусалба дин, Даьла дин, Даьла Элчан суннат хьаэца. Даьла Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа пайхамара хьехам бир тхона, йоах, пайхамара асхьабаша. Даьла мехка хьадахар цо. Даьла, оаха, йоах, тӀаккха хьайна аьлча. Ай, тӀехьара къамаьл санна ма дий Ӏа тхога къамаьл. Ма чӀоагӀа къамаьл да Ӏа ер, дар аьлча. Из ма аьллинге, аьлар Даьла Элчано, со дӀакхалхачул тӀехьагӀа, со дӀаваьнначул тӀехьагӀа зама йоагӀаргья шоана, аьлар Даьла Элчано. Наха юкъе къовсамаш дола зама йоагӀаргья шоана, аьлар Даьла Элчано. ХӀай Даьла, оаха фу де деза цу заман чухь аьлча, фу аьлар цар? ХӀай Даьла, оаха фу де деза цу заман чухь аьлча, фу аьлар цар? عليكم بسنتي, са суннат да шоана. Са асхьабий суннат да шоана, аьлар Даьла Элчано. Кхалнаш царна хьалаза шоана, аьлар Даьла Элчано. Наха юкъе, шоашка юкъе мел баьккха бола хӀама бидӀат да шоана, аьлар Даьла Элчано. Деррига бидӀат жожагӀате долаш да шоана, аьлар Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам. Вай цхьа овлияъ вокхо веза ма баьхкар шоана. Вай баххаша хьадувцаш хьахаза да. Илсаев Хьажи, фу дут Ӏа аьнначул тӀехьагӀа, шарӀ дут аз шоана. Хьал шариӀат. Къуръан дут аз шоана. Пайхамара суннат дут аз шоана. Из я цу яхар ца деш, са шарӀат баьккха ва шоана, мел мел чу тӀаденна. ДӀа дувцаш, хьа дувцаш нах ца ийцаш. Вай аьлар, ӀотӀа Ӏахалар, мискалар. Илсаев Хьажас аьнна яхар цхьа хӀама да вай баххачар дувцаш, фу аьлар цо? Хьай нах лачтехача, хьатохаш хиннача хилан къинтӀера валлахь сона аьнна ала деза аьнна мурид. А дий вай хьайна ши? Шоай Даьла духьа хьаалаш, мурд волчо, ваьчо, хьай нах керта лачтехача, тӀехьа а дий, хьай Даьла духьа алар сона. А? А Даьла сога хам дика хов хьона тӀаккха. Сога яхар дика хов хьона тӀаккха, хьай гуш бола гӀурта царна. Сога валар дика Ӏомаяьй хьо тӀаккха. Сога Ӏомаваь лаьрхӀа вац хьо тӀаккха. Элчано, Ӏалайхи, тӀаккха дика баьхьа. Цхьа а дийшан, хьа тӀаккха шаллагӀа дар. Хьай ваша вийнача ахӀи хьа мел дий? Хьай Даьла духьа алар сога. Илсаев Хьажас аьнна йоах хьона, кулг баьхка нур воацаш, цун даьца-наьнаца чу довлийнар сусмах бе вац аьнна. А ховргда вай тӀаккха цун мурд воацаш, шоай Даьла духьа хьаалаш. Ховргда шоаш, хьа мужа сога вала гӀертар ва хьо. Сога хьай нус ма валар шу ва хьо тӀаккха. Аз тайпаш Дала бенна шун куьйхьа нус ма вала мужа гӀертар хьо тӀаккха. Мужа царга хьа суц йолаш хьай, цо ший юхь хьедилла. Бахьа, мичахьа ваха дӀавенна хьаал сона? Мичахьа ваха дӀакхалхав? Шоаш вала да гӀазот. Даьла ди доаккхаш цига дӀакхалха йоах. Дед. Даьла ди бахьан долаш. Дед. Ай, дед. Дед. Даьла ди бахьан долаш цига дӀакхалхав. Ислам бахьан долаш кхелан яц цо, вежарий. Ва, вежарий, ма кхехьа харцонаш да. Ма дувца царна, ца доацар ма дувца. Динца царна аьнна доацар ма хьабар, ма дукхехьа хьа цӀа лугаш хьам тӀема динахь вай. Ма яхар вайна юкъе юкъ. Цар юкъе кхы яц цар вайна юкъе. Илсаев Хьажас аьнна яхар къамаьл дийшад аз. Нагахьа санна ший мурид дукха везаш тайпара, кхыча наьха мурид цун дукха ца везаш, сусмах бе вац аьнна, сус гӀулакх долаш вац. Ай, мичахьа къамаьл дийций? Дала Къуръан тӀа йоах: «واعتصموا بحبل الله ولا تفرقوا». Даьла динах, Даьла мушал деррига дӀахотта йоах, ай, вар гучахь вар, али вар, вар мишта вар, Даьла динах деррига дӀахотта йоах Дала. «ولا تفرقوا», къестабеш ма дий, ма къеста. Нагахьа санна ший мурид дукха везаш тайпара, кхыча наьха мурид цун дукха ца везаш, сусмах бе вац аьнна, йоах Илсаев Хьажас. Нагахьа санна ший устаз лоархӀаш тайпара, кхыча наьха устаз лоархӀаш веце, сусмах бе вац аьнна. АллахӀ дий? Ай, дукха дезаш дий вай шоай Даьла духьа алаш? Ай, вай хьалар хьал ма дезадий? Ай, вай хьалар хьал ма дезадий? Ай, вай хьал мара хьа мичай? Амала овлияаш ба вай лоархӀаш бараш тӀаккха. Амала овлияаш тӀехьа дерза да вай тӀаккха. Ай! Пайхамара, АллахӀа тӀа цхьа пример ваьлла деза, пайхамара суннат да, вай рукуӀе водаш, хӀана сужуде водаш, а килиш хьале, из деза, из аьнна, из суннат да, из укхаза яхар, яхар, хӀамза яхар, цу тӀа латта Дала къонахьа хьа сада эцбе да. Лакхаволча Дала иман сагӀа лолда вай. Дала ший барт цхьа болба вай. Дала нийсача тӀа доахалда вай.